Iyo nde maana ikao Mnyezi Mungu harambia harumwa aya nyendrwadji, hauvumiza owandru ikao Ibadur Rahman, ndo warumwa wa Mnyezi Mungu, isho tsi sheo. Esa Mnyezi Mungu hariwazao, yawazao mndru kaye nde kino warumwa wahahe. Isho sheo hau, wono tsi ngodjo ka shofera wa raisi. Udjuse makurunundu. Ndapvo lo shofera wa raisi. Kuna udjusa makurunundu kweli? Kwa hata idjo kiri ndje nutsahe haja. Apvo lo shofera wandru. Ntsodjo fikiri pvala, henu siku wetsolipvwa. Ndje nutsahe msaada, hau djo kiri, nge Abdurrahman. Ye mrumwa wa Mnyezi Mungu yao, isho tsi sheo. Isho sheo, Mnyezi Mungu hakausifu Ibadur Rahman al-Abrar, owarumwa wa Mnyezi Mungu ikao, wo ura Mnyezi Mungu marenda ndjema, Mungu hamba djau, والذين إذا أنفقوا. Mwengoni mwa owarumwa wa Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu hadjipvwao ni wo, ndo wandru ikao eka idja zo rumia ze mali zahao, لم يسرفوا, wo kwafanya israf. ولم يقتروا, sha wo kwafanya roho mfu. Wo kwafanya israfi, wo kwafanya roho mfu, وكان بين ذلك قواما. Wo udjihundra pvo hari baina ya israfi na roho mfu. Ngapvo wandru wendza uwade wa roho mfu. Hari ngapvo mndru yakana mpundra 10. Mpundra, izo zo namna dende. Tsi upashiya no pvahiza. Upashiya no pvahiza. Hakahandza yende hondze pvo tasi hapashiya ndzima. Hawazeza abaki hazundru ngizo shenda. Hadwaza uka pvala pashe ndzima. Hawazeza abaki hatsupashiya hazundru shenda hambe hindri, خير لي أن أمشي وأربح حمارا. Kheri uhangu nende he mindru noni ganye mpundra zitimwe 10, من أن أركب وأخسر حمارا, raha na ho pashiya nle hasara ya mpundra ndzima. Ewe ngapvo djumwa roho mfu yapvo. Umba, ezi ngodjo kauzunda ba mndru dindi nitsokiyo. Eka we kutsitara te mpundra ho pashiyo mndru aulipvwa ndro. Ngapvo wandru wa roho mfu, wone mndru ngena valizi ya dja nkandu. Idja nkandu. Eke yasi hazi yanuha, ye ufunga uzi, hazaniha ili yatowe ehuvu. Na pvo mtsopva ndzima ta hono, ngiyo na malaika ukutsudjua shetambanda shi. Wandru heliyo, eyo tsi roho mfu, nge Mnyezi Mungu ngudjo djipvwa no wandru wao, iyo nde maana ikao. Haya ngapvo wasaya. Ulipvwa leo. Ngapvo twarabu ya mndru tsoho mdjo. Hende, mwandzo wonese uka we mhodari wa upvulila mapesa twarabuni. Usekwaze riali zihi 10 walipvwa zontsi, uredjee odahoni uholwa usihoka kapvatsi ntsohole. Eyo tsi israf. Idha, wo wailire uwo, utsudjwa uzingara ya jeshela. Hata katsi tayari adjirumiliye, wontsi Mnyezi Mungu katsina haja nawo. Yeka djipvwani wo. Yo nde maana Mnyezi Mungu hamba, والذين إذا أنفقوا. Wandru ikao eka ngwarumiyao isho Mungu yawapva, لم يسرفوا. Wo kwadekone uharumwa wo mrumiyo, ولم يقتروا. Sha wo kwadekone tsena uharumwa wo mzingaro, roho mfu, وكان بين ذلك قواما, wo udjihundra pvo hari baina izo zo mbili. إن المبذرين, hakika wandru ikao wo urumiya ze mali zahao kilaba, pvala ngapvo wandru ikao wo kwadjuyeha. Nyi uwadjuwa. Wandru wahe. Emadji mahali. Eni yahundra leo yetsorumia. Zawo pvala wo qualité mbili, almuradi. Hena mndru leo, yeka kasa wana uleziwa. Ye uleo, wo nde uleo hesha hahe. Wedjo kira rentsi. Sha ye uleziwa, yo kopeganye. Apvo henu siku adjo undra ndrongo alewao, ye tsolewa. Pvanu mi tsi mndru wa shama, wallahi, mi tsi mndru wa hesha maisho. Mtsidjo fikiri uka mana heli ndjo ze détails izo, tsuka wo mi nde kine shama. Sha walo ushamani ndo wanambia. Wanambia uka mndru leo, wo nguleo hesha hahe, yo henda mwendo haono ulezi alonuo, hamba quand même, na ndetso ulaba, neshele uwana wanu, harantsi. Sha ola mndru ikao, yetsolewa ikaibuha. Wakati usiku adjo udji rendre compte, kwe iyo ya bure. Iyo ya bure, hata mwiso ya utrama dje falasika, ikaisa hatsuhu. Namtse. Izo ndrongo za msinadi. Namtsowozi sa uwenyi. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين. Wandru wa ufanya israfu, oharumwa isho walo nasho, wao wandru wananya wa shetwani. Namkera dhindege mfano waho wandru wafanyo tabdhir. Epvala ulola ndeka mndru arende. Tsi ndeka mndru ambizwa na mndrumshe hatowe mahari, hampvaza hamwingaria. Yo tsi nde yamba wo mndru alola. Eka pvadjadja système apvasa yambwa wo mdhahirisho. Epvala upvunguze ndri. Yapvo wadhahirisha. Wetwi, ila idjo utosha ufanye shuhuli yaho, wallahi al-adhim, mdhahirisho ula udjo utosha mndru. Namnambiyo ka ntsina haki nambe. Idjo tosha mdhahirisho wa riali 400,000, wao ndo wafanya mba ntere, hata ngenda wata 3 millions, 4 millions, ari wo mdhahirisho, ani yapvo ngutswambiya wandru kamdjo kaulola hunu. Ha? Nge yapvo ntsudjo kaulola ngodjo fanya. Ila tsi tabdhira ndo uka pvapvo. Mimi ngami kinyume no wandru wale. Qasaman billah. Mi uwawaza uka. Be isho wona sura idjisa, o sha pvala daba yo udjo udjisa. Eka ngwatabihao no apvehe mafuro msiri. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين. Wandru wafanyao israfi oharumwa ze mali zahao, wao wananya wandzani wa shetwani. Wananya wandzani wahe. Eza habari ndri ni kwezi Mnyezi Mngu akahamba ukaya wandru wafanyao israfu, wao wananya wandzani wa shetwani. Hoka shetwani kana uparo uswaliti bo mwanadamu ufanye ndjema, etso uswaliti ufanye mbi. Haizo, imma ya uswaliti ukena roho mfu. Izo mbi, ya uswaliti ukena roho mfu, hata esha haho utsile. Ndesha haho utsile. Fule. Harwa madjaya muhogo. Enyi udjo ka madjaya muhogo yo udjo utsongeze mbuzi ilewe hau. Nyi uzidjulanda. Awe mana mzidjuwao na pvo mlodja wami. Nyi watswa mbuzi. Yo ukiri madjaya muhogo yaleze mbuzi. Bahi hadja undru embuzi yahe irewa madjaya muhogo ilewe. Pvahamba ukaya yewa mkaurenga madja mre mbuzi hangu ilewe ba ngamdjo itsindza mle nyama, amtsoyimila pvanu hata ife. Izo kweli, hayimila pvala na igongo kapvatsi mndru asubutu itsengele ya ifu. Eba. Ewe tsi ndo mwiso wa roho mfu. Wo ndo mwiso. Dha Mnyezi Mngu iyo shetwani nde uzaini mndru akene qualité iyo. Ba heka mwanadamu hende hata hashindi hadjikombowa, hadjitowa oharumwa ye roho mfu iyo, yo humswaliti uka apvo nge randzi we ngorumiyo, tsisa ze hata. Tsoruma piya. Esa ile ntsu ya pvili, ureme hono ntsingoni, udodji laumu uka ye masikini nge tsikana akili. Iyo ndiyo Mngu ambao, "إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين." Wandru wa israf, wawo wananya wa shetwani, "وكان الشيطان لربه كفورا." Na shetwani kadjaparo kaya na namna hosoni mwa Mnyezi Mngu ila ya kufuru izo Mnyezi Mngu yadjo udjibiwa zifanyiwa. Apvo nge randzi yeye ye kafiri wala shetwani, yapvo ye mwandzani wahe awe mwananya ndedjoka kafiri hama ndaye. Ngapvo relewo uka inde eka mndru ngufanyo tabdhir, mndru ngufanyo israf, yapvo ngena swifa ya ukafiri. Kafiri ho kayindi, Mnyezi Mngu ngudjoka udja pvasa hadja harambiya ukaya, harumwa aya idjao, "لا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك." Eka Mnyezi Mngu ahupva nafasi, utsitsore mihono ntsingoni hama wewe. كل البسط. Sha ika idja tsena ngorumiyo utsitsonyongowa ufanya dje? Mndru yendo shindoni yahula mbuzi ya mpaya, yatsuparo fungwa. Mbuzi ya mpaya, kayidja paro fungwa, sha leo yefungwa pvo yakaudjwa yuziwa shindoni. Na ola yahule mbuzi ya mpaya yatsuparo fungwa, ye ugaga yaho urongowa, ye utabiha ho urongowa. Habale ila mbuzi ngwendo zahe wa bobofu, wamuzisa. Eyo hulwa ralinga, ngwandzo adjibu. Ngono ka hata djoka ushinda unde tartibu ya hwambe heli ya ule mbuzi thamani, na tsonesa alama. Na ipvala haihulu, ha riali 11, hapvulile mihono djau, hatowa ulime, hari zila 11, e mbuzi yendzayo. Wo kayidja paro sihwa. Edja we helini. Yo tsi 11. Tayib. Rambiwa rinike ze masikini kwezi. Rambiwa risaidiye wana walo ho ndziani, wandzo wasome, watabiha we nyumba, watabiha wamba indru hula ho kapvanu hata ye mbaba usomesa tsi mpaka eke ngena nafasi. Djo kiri ke mbaba ngwandzo asomese, naam, sha ze nafasi zahe ngizo mbapvi ntiti. Uwo nde wambwa ibnu sabil. Narimsaidiye, sha Mnyezi Mngu ngwambo tsena apvaha uka, "وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من." Kaula mnayi, eka indru zaho, eka ibnu sabil, hadja hwimiliya, hapvo yadjuwa ukaya ngawe na udjuwa ushinde umsaidiye. Hadja hauliliye zikoza zahahe. Na wewe ngodjihundro ka kutsina namna yoshinda umsaidiye apvaha. Sha ngawe na tama uka idjo kiri maudu awoshawo uhundre mbata, "فقل لهم قولا ميسورا." Na mwarongoze ndro. Mwambiye makaulu mwema uka bo mwana apvaha hudja, sha ntsina nafasi. Sha bo niko miado ukaya, eka tsundru mba hindru, ngamdjo upara. Yo قولا ميسورا. Kutsina apvaha, naam. Ngo azimiyo ukaya ngodjo mnika maudu eka uhundru, naam. Zo zontsi ibada. Uka enge mathalani, mfano, tsifuse ngaya ya hela pvani yahangu. Tsiono hele masazi yalembeleya. Eka idjo kiri nafikiri ukaya ngamdjo shinda nendo hedji. Idjo kiri, idja ibwa. Ngamdjuwao nkado ezi ndjo wapvuwao tsi ndo wenyi. Sha ndo watso hura. Wafundisha upvirizo. Ongo wendji walo wandzani wahe pvirizo. Tayib, sha uka utraniya uka unu mwaha, insha Allah, eka itsipvo ila pvani inu tsihuzwa ngamdjo endo hedji. Imana watsu henda ndapvo yahibwa. Hufura wedjenda. Ye ngodjo hundra thawabu za hedji au kuna uzihundra? Ngodjo zihundra. Isa ye thawabu zahe hedji zitrilwa oharumwa ye relevé de notes yahaho ye ntsu ya kiyama. Hoka pvala kudjaka udjihadaya uka hamba kweli, uka uazimia na Mnyezi Mngu ngudjuo ke niya waka waitria yo ya kweli. Isho wakanisho shidjo tosha. Sha ndapvo wadhulumiwa iyo nde mana watsuhenda, basi ngodjo hundra ze thawabu zahe hedji. Iyo sawa na pvasa mndru uka pvapvo, tsi udjilia mi mwananyaho, tsi ulilia. Pvaho nambiyo kaya pvaha ntsina, sha yeni sa ndjo hundra nafa. Hautaradjie rehema ya Mnyezi Mngu ne riziki ya Mnyezi Mngu kaya ngudjo unika maudu. Nge udje wewe, wakaushiye uwanike wala walazimu uwasaidie, ekaya nde hali iyo, فقل لهم قولا ميسورا. Wambiye, wandru wanu mirongo ikao ngedjo uwatria tamaani, haswa ndapvo yakaya, owangazidja wambe ukaya tamaa ye mhuu jahula. Tamaa ye mhuu jahula. Eka ngawe na tamaa we kutabihe roho. Sontsi pia ngaridjo ufungwa leo. Insha Allah. Ngaridjo ufungwa. Uka pvala udziro wahe tsu mudu ufunga. Sha ho ufungua mdumu wa madji wo utosha. Yenga pvo tsudjo nda madji ne mvua ngiyo. Apvo nge iyo swiri, ngaridjo ufungua leo, alhamdulillah. Ngwadja iliya tsi haba, nane tsoka ndo walo le bavu linu. Emvua ya djana, ngedjo utosha ubuna tsa. Haya. Ngamwandzo rihundre mna ndrongo pvanu boko. Ngurambiwa pvanu ukaya, ambiya owandru walazimu uwanike mba hindru no kutsina nafasi apvaha, قولا لطيفا. Wambiye mirongo idjo uwamakinisha iwatulize ze roho. Utsimsonye. Uka ngapvo wandru ikao, ndawona msonyo hama ngwaona shama. Oyazoeya. Ngapvo wandru wao, pvala hata ngudjo ka humnika, sha mpaka msonye rantsi. Rantsi wo msonyo mndru uka pvapvo, umrongoze mrongo ikao, ngawo mmakinishao, yatsione haya. Uka pvanu idjo kiri nke mnayi, sha mi mwanadamu. Idjo kiri hata ika ngoniko unike fumbari yapvo nika utsitsinyo uso pvapvana. Idjo kiri hata wakati ola mnayi yahambe heli wazimbo uso bo mwana makairi utsinike. Idjo kiri, wallah, idjo kiri. Pvanu si wanadamu. Na kairi mwanadamu utsimrende hindru shitso hindru. Ba ngo mbo, ewe ntsu Mnyezi Mngu yaka uhupva sinyo uso. Mnyezi Mngu atsonyongo wo wahe haunika pvo yakahandza. Imma nyongole wo uso unike, hapvo ulindao thawabu na Mnyezi Mngu, eka tsi nde heli yo kairi utsinike, no utsinidharau. Basi, ngarambiwa uka rambiye ola mndru ritso humnika hapvo ritsona rimrongoze ndro, rimwambiye ukaya, eni sa ye furswa, idjo humkiniha ngamdjo uredjeyi. Zabari, iyo mwengoni mwe sherumbi Mnyezi Mngu yashiumba, hosoni mwa wanadamu warumwa hahe, Mnyezi Mngu hariamrisha montsi. Ekaya ntsina, nlinde uka maudu ngamdjo kana. Ritsitsindze tamaa. يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. Enyi warumwa hangu, mwafanya makosa hata mwashiliyao mwiso, ntsihise tamaa ne rehema ya Mnyezi Mngu. Mwengoni mwe rehema ya Mnyezi Mngu, ndo hupva mba hindru ule. Yo nde kine rehema ya Mnyezi Mngu. Idhan, eka umwambiyo ukaya ngamdjo unika, bo mwanama, nyongo he roho karadhi ba leo ntsina, sha eni sa ndjo hundra ngamdjo upara ndje nunike haki yaho bo mwanama, apvo humrongoza ndro. Na apvo esa iyo, utriyaniye uka ngodjo ufanya ndjema. Apvo handiswa adzishwa thawabu. لأن الهم بفعل الحسنة. Uka wo mndru utriya azma yo ufanya ndjema, حسنة. Apvo zo ndjema. ولهذا ينبغي للإنسان أن يفعل ما يقدر عليه من الخير. Yapvo nge lazimu ridjuwe uka mwanadamu nge lazimu yafanye hena ndjema yadjo ushinda. Ekaya kuna ushinda ufanye hata, وينوي فعل ما لم يقدر عليه. Tso nuniya uka ngamdjo ufanya izo watsu ushinda apvaha. Nuniya uka ngodjo zifanya. Heni saya udjo ushinda, Mnyezi Mungu ngudjo handzishiya thawabu. Mnyezi Mungu randza. Hena namna hapviri, no yarandzishiye thawabu. Kutsuni pvaha pvo utsoona hau, yo nde mana utsounika, huntra thamani uka ngodjo nika, hwandzishwa thawabu na pvo ra kudja ro mhono poshoni. Kudja ro mhono poshoni, ipvanu ngarandzo Mnyezi Mungu arifanye. Ngurandza hakuu, ngundju djaila ritsike ngwena. Ritsike ngwena hosoni mwa Mnyezi Mungu. Wala tsika tsi dua za kwezi bo mbaba. Ntsidjondja tsi dua za piya. Pvanu ndze masihu ya leo, ngaridjeo harumwa e masihu yahe ayyamul witr. Tsidja ukwezi. Maudu tsi 21. Eyo tsi nde kina, ze ayyamul witr. Apvo nge randzi leo, mndru natsahe mna shebuni yafunge shiuno. Randzi masihu ya leo, narifunge shebuni ziuno, bali ndele kume lilone edrodro. Ndele kume lilone edrodro. ليلة القدر خير من ألف شهر. Ya salam. Lailatul Qadr. Pvanu, e masihu yanu yaka hudja za baridi ni kwezi. Mtrume hamba hadithi ukaya, harumwa umma watrende, pvaka mwanadamu ikao hawana jihadi ya maha 40. Maha 40 ya jihadi. Owaisilamu wadjangaliya djauka, bahati yahatru. Esi wandru ika rendo homa maha 30. Wo nde yahoma. Ewa wo wapvo watrende, watrende, karina uwaparisa. Apvo hama owaisilamu wadjiwono hama, e bahati iyo kwana huihundra, hapvo yaka umri wahatru wo mshashi. Bahi Mnyezi Mungu akaurereya bahasha yahe Lailatul Qadr ya 1000 shahr. E ibada udjo hifanye masihu madzima yaparwawo e Lailatul Qadr, ze thawabu udjo uzihundra, yapvo nde kaufanya ibada yendri, tsi mpaka swala. Ibada. Ya ibada yendri, swala ibada. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه عبادة. لا إله إلا الله عبادة. اللهم صل على سيدنا محمد عبادة. Hutsoka ntso msihirini basi, ha niya ya i'tikaf, be ishe uri trongo. Qasaman billah. Iyo ibada. Hosoma Kur'ane masihu yayo iyo ibada. Hata mwiso ngawena mwade ulo lapitali, eka humkalantsiza wewe ngudjo djibiwa, iyo ibada. Iyo ibada. Karidja ruhusiwa eka ngamina mwade ulo lapitali. Mimi eka ngami ndami na yeye uka mburaifu, ye usubuti hamba ze tabu zahe, raha na mrwadji, endja samihilwe djumwa. Tsisamihilwa ntsendo djumwani, no nimkalantsize nduza ngulo mwade hau, yapvo ngapvo iyo nde kina ibada mda uka pvapvo, enge ukalantsiza mndru ye masihu yahe Lailatul Qadr, hadjibiwa pvo wamkalantsiza iyo ibada. Ye thawabu ridjo uzihundra he ibada ridjo ufanya ye masihu madzima yayo, est égal mezi 100. Mezi tsi ntsu 100, mezi 100 est égal 84 ans. Maha 84, hoka miraru yendjeza mbapvi, na ritwaro ndise rambe maha 48. Iyo kudja djo hondra, uwindji wahatru kwatsina tamaa ya hwenda yapvo, apvo nge narisinganiye boko. Masihu madzima. Sha pvanu mtrume akaukusudi, yatsambe nde mtsamwezi, yatsambe nde mwezi ndraru ya kume la hwisa, yatsambe nde mwezi ntsanu, yatsambe nde mwezi fukare, yatsambe nde mwezi shenda, sha yarentsi kende ze ntsu izo za witri, ili Rifanye jitihadi hako. Ili rifanye jitihadi hako. Bo mndru ahulepva umuri. Ngapvo siku wadjoka na shamba lilo na lavani uke kwende wafusa. Ngapvo udjo subuti wende. Ngapvo subuti wadjo ratsi lalize. Wotsi ndawe. Etsi keri thawabu hosoni mwa Mnyezi Mungu ya maha 84, raha na sa zila lavani. Hau, naripvaniye ndo ukapva. Naripvaniye. Ze ntsu zinu ngazidjo henda wono ze 20 zahisa. Ngodjo kume. Hau 20 tsi mwindjana kume. Eka djesa ze 20 na ndo ahulepva za nyimuri, ngudjo ridjaaliya rizitimizi. Rikaye tsena hata mwahani, insha Allah. Amina ya Rabb. Ngaripatsao djo rilipva. والحسنة بعشر أمثالها. Ya salam. Ngaridjo udjiviwa. Ntsu ya kiyama, insha Allah. Ngaridjo udjiviwa. Hata mndru ngudjo tamani uke maskini nge tsika tsendjeza. Sha keri ho tamani heli yo raha no amba uke maskini nge tsika tsifanya. Karina ukasa wa hao, kena ukasa wa ndo ukana baraka. Haya, amumfwariyoni. Amumfwariyoni. Hata ingenga ndjoshinda, nike wahumla mwani. Sha tsina ushinda nike Iblis. Tayib, ngudjo ridjaaliya, rishinde shetwani, sha yatsi rishinde, kamgwa pvendza. Naridje hunu kwezi, Mnyezi Mungu yarambiya uka, ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك. Utsitsorenge mihono yaho wewe mndru Mnyezi Mungu yaupva nafasi za duniya. Utsirenge mihono ra ntsingoni, ufanya hama kutsina. Yongoro mihono ntsingoni na yapvanu esha hodisho warumiya hau, sha isho djo urantsi, isho shaho warithi, tsono mndru yarithi djoho, yayela, yairenga yafanya serviette. Yepvo na indru sha valeur ya mndru mkomori yenda dahoni raha na djoho. Yewe mana yarenga yafanya serviette hindri, ndapvo yake yetsi nde yaisonya. Kadjaisonya, kadjasonyewa. Sha hairithi ya mbaba. Yewe, bo mba, shaho shtsirithiwa ni wandru wadjo dolewa. Pvala mwengoni mwa ze ndrongoo ikao, eka pvafu mndru leo rimdzihi, yehenda handjilwa no wamtrendeya ho mazamoni. Wenda wamwandjiya. Wamuzise uwana hangu warantsije. Atsi warantsi, masha Allah. Kwatsu pvirwa ni swala. Alhamdulillah. Ula mbaba yatrende hula ngwambo, alhamdulillah. Au kwatsina mfumoraru na yaho watsofunga tsumu, alhamdulillah. Sha ika ya nde kinyume, katsina ambiya tso urenda, ewa hakantse mbada hwa hangu, ngutsotsi mbasha daha. Ye Mnyezi Mungu, nase naye, yahe naye. Izo kweli, ndanyi ngamfikiri kantsodjo subuti nketsi pvanu usoni mwa mafundi, mufti, sho ipvanu. Engwambo hadjo nra, atsina mbe uke mna idjindro ina ndrabo. Ba mi ngami makini randzi nge pvanu. Ula ikari mndru. Ola. Ngamumdjuo ndro. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك. Utsirenge mihono yaho huiro ntsingoni, ha alama yokaya roho mfu, kutsina, udjifanya hama kutsina. ولا تبسطها كل البسط. Sha ika idja tsena ngorumiyo isho Mngu yahupva, utsitsonyongowe mihono yontsi piya, فتقعد ملوما. Udjo djihundra uka ukantsi hurungama, محسورا, uli hasara, apvo watsoesheleya maudu. Mtrume harambiya harumwa hadith uka, اغتنم خمسا قبل خمس. Singa na ndrongoo ntsanu, ra ndrongoo ntsanu zedjadja. Yaani, apvo singa na ndrongoo ntsanu, ra ze kinyume, ehe ze ndrongoo izo zo ntsanu, zedjadja. شبابك قبل هرمك. Singani yawo unaidjana wahaho rawo ndrudu hazi wedjadja. Apvaha ngodjo shindo himo swali, etaraweha ngapvo sa ikao, hata beshwe hwandza kuna ushinda. Hau ndrudu hazi, kusingani ya apvaha. Singani yawo ushababi rawo ndrudu hazi, wedjadja. صحتك قبل سقمك. Singani yawo unono rawo wade no urewe, wedjadja. غناك قبل فقرك. Singani yawo utadjiri rawo unayi, wedjadja. فراغك قبل شغلك. Singani yawo ubure ulo nuwo raya agenda, edjadja. حياتك قبل موتك. Singani yawo ulo na mora wedjafa. Izo yarambiya Rasulul Islam sallallahu alayhi wa sallam. Narisinganiye boko. Narisinganiye. Mtrume arandza. Hoka hena ndjema harekeza. Na pvalo wangazidja wamba ye ulelo daba. Eka lirongoza. E mtrume kahandza rike malaba. Kadja kahandza hoka harirongoza. Eza baki ndo kaya. Eka si karishiya. Zahe hafanya. Zatru na lezi, riwambiya. إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. Mnyezi Mngu mlezi waho bo Mtrume Muhammad. Mnyezi Mngu mlezi waho bo wadunga Mtrume Muhammad. يبسط الرزق. Ye uradjisa ye riziki, لمن يشاء, huwo yandzo yamradjisize ye riziki. Hamba ha nafasi huwo yandzao. ويقدر, sha waye tsena, ye nde usamizo ye riziki hosoni mwa wasaya. Na zontsi piya iyo hikima ya Mnyezi Mngu. Bwandwa uka pvapvo kwezi, kwezi nyi mlo na akili pvanu. Enge sontsi ritsoka wandro, rikana nafasi sontsi piya. Karidjadjo zingamanyiha. Ridjo zingamanyiha, hokaya ehe na mndru ulo na nafasi atsodjo shinda adjuse nyendo ya tsimbo mshana. Karidjo shinda hao. Sha Mnyezi Mngu afanya nyi mlone ze nafasi, mrenge uwatsone ze nafasi sha ngwaona mihono yodjusa nyendo, wadje wamtsimbiyeni ye ngama yahe fosi. Enyi wali pvendri, yumba indru ntiti. Emapesa alipvwa mndru tsimbo mshana, yumba ntere, enge harifanya sontsi ritsoka wotsimbiwa. Awu harifanya sontsi ritsoka wotsimba. E duniya kedjadjo henda kwezi. Haizo Mnyezi Mngu hafanya pvake wandru ikao ngwadjo ulipva mndru awatsimbiye. Hafanya pvake wandru ikao ngwadjo ulipvwa watsimbe. Eyo tsi maslaha yahatru sontsi piya kwezi. Yo hikima. Mnyezi Mngu yeka ndo ufanya ndrongo au hasard. Hena yafanyao, haka udjuwa izo yafanyao. Iyo nde maana rambiyao, إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء. Mnyezi Mngu ye uradjise riziki yahe huwo yandzo yamradjisize. ويقدر, ye usamize riziki yahe hosoni mwa yandzo yamnike mba ntere, na pvwe tsuka yekana, tsuka katsina, ngasina hadith. Hadithi Mtrume hamba ukaya, لو أن أولكم وآخركم, enge uwa mwando harumwa wanadamu, no wa mwiso harumwa wanadamu. Yaani randzi Mtrume Adamu hata edjo ka uzalwa wa mwiso harumwa umma wa Mtrume Muhammad. إنسكم وجنكم, ro wanadamu re madjini, قاموا في صعيد واحد, watsohenda wontsi piya wahimi harumwa plasi ndzima, djangwa. فسألوني, wontsi hena mndru hanimeye. وأعطيت كل واحد مسألته, hena mndru tsimnike isho yatsaha. ما نقص ذلك مما عندي, yo kedjadjo pvunguze neema yahangu, إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر, illa nde kiasi sindzano eka itrilwa baharini idjusiwawo idjo pvunguze bahari. Esindzano idjo pvunguze bahari ndi mda ukapvao. Apvo asi, be isho ya darizi. Be isho sindzano ya darizi, pvwita o barini udjusa, na rambe idjusa mnatere, yetsordi yaredjei pvapvo. Idhani yo nde heli yahe neema ya Mnyezi Mngu, yo kaipvunguza. Okay, eka haunika, pvanu hadjodjuwa yaunike indji, raha na iyo yaunika. Eka hansamiziza, hadjodjuwa yanike djawe, no hansamiziza, sontsi nariridhwi ne kadha ne kudra ya Mnyezi Mngu, ha utimizi rikaze pvanu, إنه كان بعباده خبيرا بصيرا, hoka Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, ye nde yatsula wokaya, hosoni mwa warumwa hahe, ye mdjuzi wa uwadjuwa ndro, haizo haunika wamdjuwao, hela haho ka wewe kuna udjezi, hansamiziza ntsidjo djezi. Tayib. Khabir, ngudjuwa izo harendao. Basiran, nguono ndro. Haizo pvanu tsuka Mnyezi Mngu katsina, tsuka Mnyezi Mngu katsueshelea izo harendao, ngudjuo ndro, sha ngufanyo he maslaha yahatru si rifanyiliwao, لأنه هو القادر على كل شيء. Hoka Mnyezi Mngu nde ushindo hena ndrongoo. والله سبحانه وتعالى أعلم. يا رب.